ဓမ္မမိတ်ဆွေသူတော်စင်အပေါင်းတို့၊ နတ်မင်းကြီးလေးပါး၏အစောင့်အရှောက်ကိုရယူစေရန်၊ နတ်မင်းကြီးလေးပါးစောင့်ရှောက်စဉ်သောကာလတော်မြတ်ကြီး၊ Puratthimena tathāgato dakkhiṇena virūḷhako pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disā. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi amhehi rakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena tathāgato dakkhiṇena virūḷhako pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disā. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi amhehi rakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena tathāgato dakkhiṇena virūḷhako pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disā. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi amhehi rakkhantu ārogyena sukhena ca.